Iya, baik. Pemirsa Sangalla TV, selamat malam dari Tongkonan Rante Dada Awak Tirumanda. Ya, hari ini kita akan live to ma'badong. Nah, ini sudah sementara berlangsung di sana. Orang ma'badong. Aduh, backlight. We, mekatabe'kan bating simangka te marinting, nakua kami batingki. Kelompok Badong dari kelompok seni budaya Sanda Diri. bicara ka iko. Penting doni. Di mana, bro? Di Awak Tiromanda, Makale Selatan. Kecamatan Makale Selatan. Badong menghibur yang berduka, iya, betul. Berisi kidung ratapan. Kedengaran ya suaraku? Terlalu keras suaranya ini orang ma'badong jadi. Tapi kalau sekolah, Leon, ya, ini dekat sekolah. Di pinggir jalan itu. Ya. Sini juga ada dekat gereja juga. Ini rumah ini satu kompleks dengan gereja. Nah, di atas ada gereja. Ini tadi siang orang baru bikin pondok, baru melantang tadi siang ini. Nah, malamnya ma'badong. Acaranya nanti di bulan September. Malandan, simangki Apa nakande indo'na nainta mendadianna. Oh, sorong sowi, mentama kum tu api tu. Pamati. Nadu. Sama kundai riri sadi peambolong manik. Ilmu kayu silempa kurung. Yang mana kapal? Support terus mane. Pamora indo'na, guys. Oh, baik. Pong Elkan, umbanna disanga Pong Esti sola Pong Elkan lan te Amora. Pertama goyang peste. Salam sama Yuslim Pakur. Hai Yuslim. Hai Yuslim. Mana yang titip salam ini? Oh, depannya dengan adat budaya kita yang unik. Seperti badong yang jarang sekali anak muda jumpai. Ini badong ini tidak bisa latihan sembarangan ya. Makanya anak muda-muda sekarang ya tidak bisa memang badong karena ini tidak seperti anu lain yang bisa dilatih setiap saat. Nah, ini badong ini. Nanti kalau ada rambu solo' baru orang ma'badong. Tidak bisa dibilang kita mau latihan ma'badong, ya, itu tidak ada itu. Ya, tidak boleh. allo manik. Ia nakande indo'na nainta mendandiana, naporapa' to elo'na, napoma'tan ninawanna. Poma'tan ninawanna. Kena manda' madalan. Iya, manda' madalan. Sampe mo. Yo, pamale pole. Dalam. Dalam mate. Dalam mate. Joni, malam semuanya. Oke, malam juga, Joni. Terima kasih sudah bergabung. Orang yang mirip gurunya Jackie Chan yang Abadong. Oh ya, nanti sebentar ya. Saya di anu, nanti kalau saya masuk dalam lingkaran lagi baru saya spill. Kan nomor itu yang mirip di gurunya Jackie Chan. We, naporapa' inawanna, manda'mi lan ditambuk, kombongmi lan dibandingan. Nalaliu te. Sampai taruh. Raya Sanda Bilik yang berlokasi di Awak Tirumanda. Kita spill-spill dari luar dulu ya, nanti kita masuk lagi di dalam lingkaran. Belum pi masuk ballo itu, kalau masuk mi ballo nanti mereka tambah semangat. Kita masuk dulu dalam. We, masai samasainna rambu disampean dodo manda' dikundai tama. Dadi, dadi to. Lakua to. Iyo. Mantap tuh, mantap banget, iya. Mantap, iya. Ma'lambi allo dadinna dade te pentaunanna masaki-sakinna nu tikurambang. Dio papa. Aduh. ba'tura' langi', umanassa ra Batara, anak Puang to la dadi. Naparondong te, la dadimo. Cuci tenggorokan. Tenggorokan. Rante dada di awak tiro manda. Woi, indo' angki sayangki sulluk kita tondok. Paling dulu mereka, Bang. Gimana saya asli juga, ya kan, di sini kita kan, bukan. Tunjukkan bakatmu, Yuslim. Ah, ya. Mereka punya bakat terpendam. Nanti emang Pak Tendo kalau tidak apa, teman-teman. Aslinya mau kami, kan di buku nenek, kan di sini. Ketua kuasa. Ya, nama salah ballo ria banyak sekali. Banyak sekali ballo di sini. Pira-pira tau kutandai lante. Oh, iya, raka. 16 menit. Tangan Pong Kristi, iya. Weh, sundu sang tangkena bating sang parayan na Mario, dako patasang. Maju kule. Oke. Nah, semangat. Manondo tongan ni. Nani na mangiru. Yo, sundun. Yo, bisa, Pak. Upu' te mariota. Mimpi rannopi dolo to. Mimi, mimi. Closing yang sangat mantap. Yo, iro na sekke. Demen dia tang misenno ben mo kamanda mo te. Ya, oke lah ya, guys. Batas sosial akhirnya ingat. Oke guys, ya, dengan berakhirnya acara Ma'badong pada malam hari ini, maka berakhir pula. Ero tuang, guys. Oke, Muslim, mantap. Ya, oke. Dengan berakhirnya acara Ma'badong malam ini, maka berakhir pula lah perjumpaan kita pada malam hari ini. Oke, terima kasih yang sudah menonton, sudah like, comment, and share ya. Terima kasih semuanya. Oke. Sampai jumpa di lain kesempatan. Oke. Oke guys, cukup sekian dah. Malango tu Yuslim Tepurung. Iya, malango liu mo. Oke guys ya, oke. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Oke, terima kasih semuanya. See you. Sampai berjumpa lagi. Oke.